hi. Awle, kamciamna ahi zongin ah, thuna man ahi manin ah, tuni takin ah, Tang Cin Ho Mang le Jenny Thang Sian Man pen Pasian le pawlpi mite mai-ah na kiciamna om mah bangin, tuni takin Pasian le pawlpi in mawhpuakna hong piakna tawh kizui-in, kei Pastor Joseph Thang Mun Lian in Pasian le pawlpite in hong theihpih dingin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh pumkhat na suahlam ka pulak hi. Khut beng a kikawm ni. Ong le mawk bang en la, thupha piakna tawh e mansak in, tua khit ciangin ah nang te zong tawh ni. Halleluiah. A vanglian kong biak uh Topa, tuni takin Topa Pasian, Topa, hih lai-ah na tanu na tapa hi zong nangman thupha nong piaksak a, amaute a nuntakna sungah Topa haksatna le buaina tampi tak om hi mah ta se leh, amaute kikalah Topa Pasian thusia om loin, tuni takah hih dana nangmah mainuai-ah kiciamna a nei thei dingin hunpha nong piak manin lungdam kong ko uh. Tuni takin na tapa nuntakna sungah nangmah hon a kici ngiat ta hen la, a zi a kem nadingah Topa Pasian, ama tha tawh kem zo lo ding ahih manin Topa, nangman na hehpih inla na kem hi ngiat ta in. Amah in Topa Pasian a zi a ding pasal lo hi ngiat ta hen la, innkuan a dingin ah Topa, pa hoih hong suak ngiat hen la Topa, amah nuntakna sungah nangmah thupha nong pia ding ci-in tuni takin hehpihna hong ngen ung. Ka tanu Topa, Jenny Thang Sian Man, Jesu tawh thupha pia hi uh. Amah nuntakna sungah nangmah hoihna kici om ngiat ta hen la, a pasal a dingin a zi hoih om ngiat ta hen la, mite nupipihte a dingin ah a etteh huai nupi om ngiat ta hen. Topa Pasian, amau i suan le khak dingte ah zong nangman thupha piaksak ngiat ta in la, suan le khak tampi tak na in Topa nangmah thupha sang na tate nupa hi ngiat ta hen. Amaute nuntakna masuan ding khempeuh ah Topa nangman makaih ngiat ta in la, haksatna hong tun ciang, gentheihna thupi piakna hong tun ciangin ah Topa, nangman Topa na tate, na tate nupa na ngah ngiat ta in la, nangmah ompihna kicing in ah hong kilangsak ngiat ta in. Tuni takin na tate nupa thak Jesu Khrist min tawh thupha pia in, nangmah mai-ah lungdam kong ko Topa Pasian aw. Khut beng a pia ni le. Awle, kitenna vai ding pen man kik manin ah, hih khit ciangin ah manzaihna ahi zongin ah, letsong piakna hun ahi zongin ah, monu lam ahi zongin ah, mopa lam panin ah thugenna hun om ding a, reception program zong om lai ding ahi manin ah, kuamah ciah suak loin refreshment zong om lai hi ci kisak hiam. Tun reception ahi zongin ah vai dang teng khempeuh makaih dingin ah tang bang leng pai sak ni. Khut beng a tawh mawk ni leh. Le, come on. Join reception pen nuam mahmah sak ding. Pasian thu tawh, amen. Come on. Yeah, yeah, come on. Come on, come on. Yeah, yeah. Come on, come on, come on. tu thei sak lo ding. Tua mei lam sak ding. Tu tu na si tu hi le. Oh, oh, oh. Monu le mopa, the hot seat ah. Tusak kei liang e. Ama in introduction dena, ki khat ina introduction pawl khat hong hi masa nuam ing ina mete. A masa pen ina, mopa lamte hehpihna tawh ding vo le, hong din uh teh, khut beng nam pe ziahziah ni le, mopa lamte pai thei. Khut beng nam pe ni le, nang na tu kisak vo le. Tua hi teh, numei lam pan kuate hong pai thei. Pai pai thei limlimte ding vo le, khut beng nam pe sak vo le. Tua hi teh, Aw, ABC lam atanga lo kal te, Aizawl Bible College atanga staff leh zirlai lo kal thei te, koi mi lo dinsak thei se. Leh, mopa thianpa, heta kohhran tang ni lo rong kal thei te, mi lo dinsak thei chuan. Ka lawm tak zet, chawi lo a. Le, kipan ding hi ang ei, nuam i sa ia le. Le, monu le mopa pen bang dana kituak hiam cih thei nuam hang in a mete. Microphone tak gen pak ding ang ei. Nang bangci dana na lawmnu tawh kithei, na kithei dan uh nong gen thei dia? Tulai-a i zat ngei pen Messenger pana kiho ahi zongin ah, khatvei nih vei a ho themthum lo in ah, kha khat khit, kha nih khit ci tang ciang, hi, hello, ci a message khak kawmkawm zel. Tua teng pana kithei suak. Vale. Na lawmnu dong ni ah, Jenny, nang nungak khat na hihna tawh nang hong ngai zong tam peuhmah ding maw? Ahi zong, bang ka lawmpa uh sese deih na hiam cih hong dong nuam ung ei. Amah lo mel hoih zong tam peuhmah. Kong kicihna bel i tua lo maw? Hong gen pak oi leh. Na lawmpa bang lian hiam? Amah ka ngaih loh phamawh na cihna khat pen. Na lungsim ah om om gen a le. Fel luai ciang bete, fel peuh mai. Na khual pak om mangngilh kha ing ina. Zanin hian, Mizo pan gen mai nia. Zanin hian kal tam tak kan om a. Chung zinga hla ber, rawn kal hla ber. An dintir kan duh a, Samuela, ka lawmpa uh hong ding pak hen aw, Delhi pan hong ciah tai tai e. Lungdam lua, tak lo le. Nimin pia khan kan han ti fiang a, i rawn haw ngai kha kan ti a. Chuan, flight man te pawh kan tum ang kan ti, mahse kan nei tawh lo a ni. Ka inlawm phawt a ngai ang le. Hi lamah tai kik ni hang hi na le. Game play pak ni hang mete. Nupa te i theih cian nading. Hehpihna dong ding kik pak ko le. Opposite in hong nga ko le. Hehpihna dong na khedap khat tuak lam. Na khut bek zang mai ni maw. Ale, Mizo ṭawng nen pawh kan mix dawn a ni aw. A hih theih bangbangin tun dotna dong di maw? Lehlamah, na but tuak uh na na keng bo le. Khat lamah na lawm a, tun nang khut lam ah, khat lam zaw ah na but, na zong khut lam khat ah na but. Ale, i ging hia le, na dong di ni ve. Le, na lawmpa ahih zawk a leh na lawmpa but lam ding. Aw, nang na hih a leh nang a lam masa ding. Kiging hia leh. Tel hang mete. In pahnih ah hian tunge nawrh hrat zawk? Nawrh hrat zawk kha le, hmeichhia lam khat a phar tlat lo. Kua nawrh hrat zaw? Nangmah maw, na lawmpa? Hong lam to le. Koi lam zaw? Na lawm in bel lam. Ai le maw. Ai, ci le, nawrh hrat zaw ci le. Bang i a dong tam maw, kuan kei khial i ngei, a ci masa zaw. Tunge ngaihdam bil masa zaw, hong lam o le, Jenny nang. Lua, tua nan di hi, ci le, kiho masa tuak ci na, ai hang, kiho man vua, a ki-it pah ci hi lo, cihna hi lo. Kuan a itna gen ma, nang hong it ing ci, kuan kigen masa zaw. Tulai numei zong gen masa kun nei a maw. Sia sia pete zong thei dih lo tua ve. Le, hong lam o le, tun gen hmangaihna hrimhrim masa zaw. Mipa lo ka. A tha e. Oh, lungdam lua le, rei deuh hi la kan tum si lo a, fun mah ni se, hehpihna tawh, lo in pe le, phot uh la, lo ding le, phot uh le, i lam mipui lam kan hoi le, phot ang. Joint reception ah hian, nu lamte, mopa lam leh monu lam atang pawh thusawi a awm vangin, a fun lam pawh rei tak han ti duh viau mai ila, kan ti rei thei lo a, mi hriatthiamna kan rawn ngen tel a ni. Le, ina, ka dawt nawp ina, ka gen nawp ina, khat hong bet pak ning ina, amau a kingaih lai a tawm ka theih khat in bang hiam cih leh amau tung pan, a lawmnu pen mete, mi ina na na ti ngai ve, inn teng ah om ina, a nu pen zingsang tho bai ina, a vak kawmin numei mel hoih mahmah khat mu ci, zing tho bai si, maw, mun khawng phiat zel, tua khit teh ka lawmpa Jeremy Hong Mang nu in, hih dante hi ve aw, mo ding a ka deih na na ci a maw. Ai hang, Jenny a hih lam na na thei lo. Topa genna khat hi dingin ka um a mete, ina Topan, ka lawmpan bel, tua ka lawmnu hi, ina na ci pah nuam lo ina, ai hang, a hun teh Topan, lem gel ina mete, a hun tak teh. Aman a genna lamdang tak tawh tuni hong tun pih hi men, i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Tun, mopa lam pan, hehpihna tawh hong ding masa leh mete thugen ding, khutbetna tawh muak ding maw. Awle, ya nuai ding mai ning ina. Tuzan, ya Ho Mangte mopawi ah, pawlpi kizahsakna bangin a, zumei gai nuai ah, kita leh, khuasia, khuasia mah leh, hong hehpih a, hong phawk kha a, hong khual a, hong pai mikim, Topa'n thupha pia ta hen. Ina, lawm le gual pan ahi zongin a, pawlpi sung pan bel le pam pan ahi zongin a, hih zahtan hong muak man un a, nakpi takin lungdam uh. Ina, Ho Mang pen, a masa ina, ya Zote pan a bu teng pai hi man ina, mate hehpihna tawh, singa na ding lo le, ya Zote pan, ya nu khawm i bu teng maw, amau Zote pan nu pai, pai, pai. Ina, a dan bel, ya Thuampui pan, hap lo lo pan i ta le maw, pawlkhat zong pai. Ina, ka pin lungdam ung. Ina, pawlpi na, kita, dan nina, kiten theihna, hong phal ina, ina mun hong pia, ina na hun hong zangsak na hi man ina pawlpi tung le, department khempeuh tung nakpi takin a, lungdam hong ko ung. Ina, Ho Mang pen, Ho Mang hi ta le, ya a lawmte hi ta le, bangbang ahi zongin a, a pa lem thei lo, ahi manin a, ko innkuan cin ina, Zawlbuk ah, Zawlbuk cin a tua pa ang nei ina, ya, Sepate, Tungate, Ho Mangte, Khaiate pawl ina, khangno pawlkhat ina, pa hong nei uh ahi manin tua tawh kizui ina, tuzan i inntek lam pan kei hong na ding hi ina, a nihna, hih banga mate, mun nuam tak le hih dana state hoih taka hong puahsak khangnote tungah nakpi takin lungdam ung. Ina pulpit khawng i et tak ciangin ah i muh ngei loh mate hih dan khawng zong, phone khawng le YouTube khawng bek a i muh hi na, ahi hang tuni a taktak a hiai biakinn a kimu. Ina hoih taka hong zemsak khangnote tungah nakpi takin lungdam ung. Tua banah hih lai munah Ho Mang a lawmte ahi zongin ah, a tuamtuam sak le khang pan a hong pai, a kuamah tek tungah naseppihte a kipan lawm le gualte, pawlpipite khempeuh tawh nakpi takin ah lungdam hong ko ung. Ina ko nong khualna uh, nong kepna uh tampi tak om khin ina, dotna hi mopawi tak kisai dotna tampi tak om kha mai thei maw? Ho Mang pen Pasian nasem, Pasian thu sin a pai, Pasian nasemte a Lai Siangtho sim hi napi bang hang hih banga dan in a kitei a cih dotna zong tampi tak om kha mai thei maw? Ahi zongin ah nung a pawlpi in ah Ho Mangte innkuan le ah Jenny a lawmnu sam in ah biakinn ah siate le upate tawh kimu khawm in tua lai ah, bang hang i dan a, dan in a zi nei na hiam ci ka dot uh leh a nu in ah, ken ngaklah lua mahmah ka hih manin ah, ken mo nei ding ngaklah lua mahmah ka hih manin ci ahih manin ah, Ho Mangte sang a nu in ngaklah zaw hi maw? A kiteng te sang a nu in ngaklah zaw hi maw ciang tua man a dan in a kiteng ahi maw? In a nu in ngaklah lua mahmah hi ciang a tua hang a dan in a kiteng hi in ah, a kuamah takin na dotna uh, na lungsim sung dotna om ding ahih manin tua na dotna uh dawnna a nu in ngaklah lua maw? Tua hang a hih dan a dan in a kiteng cih tua phisiansak ing ei. Hi in ah, hih dan tawh kisai in ah, guahzung meikai ah tha le ngal bek tham lo, khuazing sungah mate, hi in ah, taxi, mawtaw ahi zongin ah, cycle tawh ahi zongin ah, no sum seng a hih dan a hong pai bek tham lo a, present khawng zong kipia lai, hih dan a kote hong khual hong hehpih ngaungau na hih man un ah, nakpi kote thuh zawh loh ding lungdamna lian mahmah ahih manin ah, Ho Mangte innkuan aiawh in ah pawlpi tung le hong pai mi kim tungah nakpi lungdam ung cih lungdamna a kicing lo tak a mate, kamsiam lo ka hih man un ah, ka lung uh dam mahmah, ka gen khak lohte tungah zong na tampi tak om ding, ka mangngilh uh na tampi tak om ding. Tuate tungah a kuamah te tawh lungdam lua mahmah ka hih man un lungdam mate. Hi in ah ka gen khin kei bang lungdamna thu nong sansak le uh cin ci tua, inntek lam panin nakpi lungdam uh hi dan hun hong zatpih a kuamah tek, pawlpi hiah music pan hong zatsakte a kipan, a kuamah tek a sa hong sepsakte, tanu hong sepsakte, mi kim tua nakpi in ah lungdam ung ci tua hong pulak hi. Ding ciang, a tuak ciang, a man ciangin ah refreshment om ding ahih manin ah kuaman ne lo ang ciahsan kei un ci tua hong ngen, hong ngen, nakpi in lungdam ung ci tua lungdamna thu pulak hi, lungdam hi. Hih tek pan hong dim kik pah mai ning in ah, numei lam pan thugenna innkuan aiawh in a sam hi pah ni. Kei pen, ya, Jenny te lam pan in ah, nakpi takin ah Jenny le Jeremiah hong kingaihsiatna hangin ah hih bang a piang hi a. Pawlpi mite le upate siate a kipan nakpi, pawlpite nung nakpi takin ah lungdam. Lungdam. Ko bel i mah cih thei kha zong nei lo. A hei mengmeng hi in ah, a om phikphiak pawl hi in ah, a i mah kha zong cih thei nei lo. Kei pen Teizang ngam ah ka teng a, Teizang ka hi. Ai a, Gualnam beh ka hi. Tua hi in ah, Gualnam beh sungah, Gualnam, Gualngo, Guallam, cia hi in ah, Gualnam in ka, Saizang pan in ah, Gualbem lam ah pai in ah, tua pan Teizang sungah lut hi. Tua hi in ah, Jenny te lam pan ci leuleu, ka nipi uh a tunu hi. Ka nipi uh in ah tapasal li nei in ah, a thumna Jenny i pa hi. Tua hi in ah, hih teng sungah buaina haksatna mun ah nong gualzawhna hong pia Topa tungah minthanna hong tawh ta hen. Lungdam. Kei hong dim kik pah hi ning in ah, pasal lam pan ahi zong, numei lam pan ahi zong, nong gente uh lungdam peuhmah hi ung. Tun a pianna nute tuak uh hehpihna tawh hong ding khia leh. Ding khia tuak. Mai hong pai vo le ka cihna ciang. Mai lam hong pai vo. No zong na ding vo le. Hih lam na tate lo na vo le. Tun ka lawmpa, tun na lawmnu nu pen nang bangci dan a na samta ding a? Nu aw. Nang bangci dan in na dawng tam? Ka tapa aw ka ci ding. Lungdam luai le. Tun na pia kik ko le. Tun nang, ka lawm uh Jenny, na lawmpa nu pen nang bang dan in na sam tam? U Cin sam ci mete, nang bangci dan na dawng tam? Bang e tanu, na keng lai pak hun la, i tun. A masa pen, a kiten masak pen ua, ahi bang i thei a. Tukhawm, lam. Tua khit teh, ahi thum nading ah, bang hiam cih leh. Na kipia ding leh, nek ding maw. Pasal in a hih ding bang hiam cih leh, na khempeuh a pan masa pa hi ko. Tua ahih manin ah, Mangten ladies first ci, Zomiten ci kei, mete. Ina, na nu, mete, na lawmnu nu pen, na nu hong hi ta. Mete, tua ahih manin, na nu pen, mo na na bak ko le. Ai, na kolo, na kolo. Nu, mo hong pe ning ei. Nu, mo hong pe ning ei, na kam na kau le. Ina, tun, numei in, mete, Jenny in, na lawmpa nu pen na nu hi ta mawk ahih ciangin. Inn khawngah, mete, amah zong gim thei e, lupmun tungah kinawm thei, tua hun teh nop, a nop hun a dang hun mete, zun le ek nangawn zong a kisiam ngamsak ding hi hang, tua bang zah ki-it ni hang. Tua ahih manin ah, na nu pen, mo, na bak hong kul ding ahih ciang, na bak dan hong hilh pak o leh. Pe zi o ding maw nu, heu ah, ne o ci ding. Lungdam luai le. Ai, tu thei nai lo ina tun. Mete, nute zong tate a ki-it ngiat ahih ciang. Nute zong, mete, heu, ka tapa, heu, ka tanu, na gilkial kha inteh, ci-in, kigen vo le. Gen na zau hia, nu Boih, ci e. Amau kiko duak mahmah ve. Le. Nang zong nong hihsak thei dia le. Nu Boih le Pa Boih le maw ke. Hehpihna tawh usher ten hiam na laksak pak leu te maw. Ina, dingsak nuam lai kei ve. Bang lak nuam lai ka hiam cia le. Hehpihna tawh ni, na tanu na na en le te. Na mu thei hia le, mu thei mete. Heu ya hi, a nih in tau le. Tang nih in. Na khut khat tuak ah, keng o le, khat tuak ah. En in la, le, na mit a gei lian a nai khit a peu le. Na mu thei veve hia, a haksa da, a haksa deuh hia le. Mu haksa deuh mete. Muh hak deuh ci mai, ci ahi ve. Aw. Nang zong, hoih takin mu thei te mete. Amah uh, a ne uh lak lo lo ai cia. Mina tawh, nang zong, na mit gei lian a na sa lo le. Na mit gei lian, tu na tapa i lo le, na mu thei hia le, a vek gai in. Aw, mu thei lo. Poisa tlemte. Hei, a hliahtu hi te dia. Tunah hian a fapa emaw a fanu sualna, a tlin lohna tereuhte hi a mit bulah a dah tlat chuan a tate uh a cin lohna a muh liat luat vua leh hih a neukeu kau nangawn in liah zo thei ahi ve. A tanu hoihna khat pen hih neucik khat, zingsang a thawh baih loh khat pen a dam sungah muhsiatna, ka tanu thadah tak ei cih pen kimuh theih baih lua hi ve. Kong gen nopin ah i kimuh khiatna pen a neuno cik hi. Mete, tua ahih manin bang danin Khristian mite ki-it a, itna in mi maisak thei hi. Mete, itna lungduai hi. Bang danin Topa itna tawh zai taka i muh theih ding deih ing. Tua bek tham lo in tena kong cih pen Zomite pen bang hiam? I symbol, i animal symbol pen bang hiam cih leh, a thei i om hia leh, vabual. Tua in bang lak ahi a leh, itna mete, Zomite pen itna tawh a ki-en ngiat ding hi hang mete, hehpihna tawh na tutsak kik kei vo leh. Tua, no zong na na tun la, tun, hun zong tampi tak pai ta ahih manin ah, hehpihna tawh usher ten dawhkan pen hoih takin na na hih siamsak un la, tu khit tengah dawhkan pen hong koihsak vo leh. Tua tengah dawhkan pen. Tua kong kai in ah, kong gen nopin ah, hih banga a tun theih nadinga mipi tampi tak hong pai uh zong lungdam hi ung. Tua khit teh, dan nihna ahi zong, kei ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, i cing lo pipi nangawn pen cing bangin mi mai-ah kilak se kul lo hi. Ka lawmpa kiangah zong hoih takin ka genpih uh in, aman zong he ci in, bang hiam cih leh, biakinn mah-ah na na kiteng un, inn ah zong kisak thei hi siate tawh ci kei ve. Ahi zong biakinn mah bang hangin kisam hiam cih leh, kitenna pen kua phot a hiam cih leh, Pasian phot hi. Sia Jen Pau Pu a tapa in, Sia Jen Pau Pu kiangah thu a dot a leh, amau Manggam ah om ahih ciangah, beach cih khawngah amau kiteng ziau ahi ve, ahih kei leh hall cih khawngah. A pa in, a pa kiangah a tapa in a dot a leh, pa, ken koi tengah zi nei ding ka hiam, ko tua bang tua bang hi, ci-in gen a. Ahi zong, bang danin Sia Jen Pau Pu in dawng hiam cih leh, kitenna pen Pasian phot ahih manin, biakinn ah kiten ding pen Pasian deihdan hi ci-in, a pa in Sia Jen Pau Pu in na na hilh mawk hi. I mihing nuntakna ah i tuk hun zong om inteh, ahi zong maw, biakinn ah tung veve ni. Biakinn ah tung tangtangte mah, Topa in thupha na na pia zaw tangtang mah, hoih a kisa lua mite vantung na na tung lo zaw a, hoih lo pipi a Topa aw ka cin lohna tawh ci-in Pasian a zong tantante kiangah Topa na na kilak hi. Sermon tawh kibang khat dektak in ning a, hong theisiam un la. Hehpihna tawh, gift pen piak dan in, hong ni hang in ah. Hehpihna tawh, bang khat teng pai kik pak leh, usher te hih pen a tangin, hih lam mipi lam ngah in hong koihsak vo leh. Usher, mipi lam ngahsak zaw leh. Le, pawlpi lam pan i pan ding a, mete, pawlpi lam pan. Sorry, pawlpi lam pan, hehpihna tawh a kisam pah hi ni hang, hehpihna tawh hih tengah hong na koihsak zel un la, hong pai masa sa khutbetna tawh muak ni hang in ah. Tua khit teh, tua i piak kawmin mete, thugen nop nih khat i nei a leh, thugenna a kipia pak ni hang, sawn lo mete, pawlpi pan pan pah ni leh. Pawlpi lam pan. Khutbetna tawh, na na hong muak pah ni leh. Pawlpi lam panin ah, hong gen nop tung ah, pawlpi mite in ah, dan nih dan khat hi. I kawmkawm in ah, dan nihna hi ta leh, passport-te deihna, lungmuannate, hong lawsiatsak lo in ah, aw bang demand pai kei hangin ah, pawlpi min tawh Lungdamna a pua kong ei. A nihna, Tang Cin Hau Mang pen Nalan panin ah ka min theih khat a lu hi ta leh, a kikhang khawm to hi. Zi nei ngengngen leh ka cih hi, keima mimal lamah, ko lamah ci hi. Topa'n thupha piaksak in ah, thupha kal ah kihei lo in ah, a lu bek in ah makaih mah ta leh, zi nei thei ding in ah, tuni in ah, biakinn kong hong hi lo in ah, hall kong hong a om theih manin ah, lungdam ti mahmah ing. Tawm kilik khat ka hat khat awk in ah, program sim sim lo in dan in ah, pai a khat in. Zi neih i cih pen neih khat nuam in, zi neih ciangin ah i nu le i zi kikal ah palai hoih i hih kei leh, i zi pen a lung a dam mahmah hangin ah i nu hong khasia leh hong man nei lo a, i nu tungtawn a zi kinei ahih manin ah, i zi neih ciangin ah i nute pen koih hoih mawkmawk lo in ah, i tangval lai-a nu aw ci-a thu i dot mah bangin ah zi neih ciangin zong i nu thu i dot tangtang ding cih tuni in ah, Nalan khang khawm hihna tawh kizui in ah tua tha hong pia nuam ing. I zi hanga nu kinei hi lo in ah, i nu hanga zi nei i hih lam i phawk ding thupi a, nu it lua in zite khasiasak cih zong dak lo ding, zi it lua in nu khasiasak cih zong dak lo a, i nu it dan a tuam khat a hong pai in, i zi it dan a tuam khat a hong pai a, i nu in zong khasiat hong nei ding in, nang hong ci hong om ding a, a za lo banga kipan mai hong ngai ding in, i zi in zong i nu in ci hong om ding a, i neu lai-a i nu makaihnate mangngilh lo a, i nu pen hilkhialsak lo a, khasiasak lo a, a teek lo hun dong a tena, siamamte na cih mah bangin ah, zun le ek hong dawn zawh loh ni ciangin zong kihuai thanghuai ta leh, i neu lai-a i nu hong donnate i mitthla a man loh nadingin ah, Manga, Tang Cin Hau Mang, tuni takin ah na khan sungah dingin ah tua hong vaikhak nuam ing. Tua ahih manin ah zi nei ta na hih manin ah tangval lai dan a na tak leh na zi a lungleng ding a, na zi in ah na nungai-a nang hong bel lo in ah, nang ngai-a hong bel ahih manin ah, CA hi sawm bei zongin ah, i sip zang thang a, i zite le i nute lungleng a koih lo a, pa i hihna lim taka len a, na khangnote lakah zong, khangno buang dan a kitengsak i veng, buai kim ei veng cih zong na zak na thuak ni zong om kha na ve. Ahi zongin ah innsung pa hi ta na hih ciangin ah, omdan khawldan tangval lai bang lo deuh khat a nong kisak toh dingin ah, tua zong hong vaikhak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, telkhelh le veikhelh tampi omna hangin ah innsung kitung ding zo lo thei ahih manin, tua pen innsung kitung ding zo taka om nadingin ah pa i hih lam i kitel ding tua thupi sa ing. Topa'n thupha pia hen la, na nupa un ah na zi lam lo ka gen ding kei lo kei ciangin ah, nang ah hong gen hi ning in ah, tanu tapa hong tawi un la, biakna ah, khuatang ah, veng le pam ah, sihna nopna ah, dakna kahna ah, nusia mawkmawk lo in ah, i veng i pamte in zong hong it lah mite i hih ding, hong khen lah mite i hih ding cih tuni in pa i hihna mangngilh lo a, i kalsuan dingin ah, tuate, keima mimal takin ah tua tha hong pia ing, Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam ei le. Dena pawlpi lam pan santi ka cihte hi lam na na en kha ka cia. Na buai pak hi ngei, monu le mopa hehpihna tawh mai a ding te le. Gift a piate monu le mopa mah na na pia taktak zaw leng mate. Aw, ina, tua khit teh WM pan sam kik pah ni hang ei le. Betna na na pe ni le. Aw, WM pan lungdam ti mahmah ka hih manin ah, department bai hawm na lungdam na, Topa thupha pia hen la, Lungdam ei le, tun CA lam pan, CA lam pan. CA lam panin ah, na khangno pi member khempeuh in ah, na nih un ah bung khat na suahna uh hong lungdampih mahmah hi ung ci zong hong gen nuam ing ah, Sian in lungmang hong sung hen la, von nih le thum tawi in innkuan nuam, Christian innkuan nuam a suak ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Aw, lungdam ei le, Home Mission. Mission Department pan, pepetna, na pepetna. Lungdam ei, Pa Ko Mang te nupa. Topa in ah te kut, hoi kut dongin ah khan kitulpih dingin ah Topa in thupha pia hen ah, leilam khalam ah tu le ta tampi a tawi dingin ah thupha pia ta hen. Lungdam ei le, tun ah a chair-te, Chaltlang branch atang khat lo kal se chuan, thusawi duh tlem a zawng in nei chuan, tlem a lo hawng nge, rei lo te. Aw, min lo la ngahsak leh zuai mai. Kohhran, sorry, MM atang khawngaihin, MM pan. Ka zakna pan om lo dan a na na thei kha kai sia. Thei sia lo nge pan nge. Topa'n na khan tawntung a na thupha hong pia hen la, ta mel hoih mahmah, a pil a siam, Topa zahtak, Topa'n hong pia ta hen. MM panin ah om kisa in a sum ping e tak ei. Lungdam luai le. Aw, information ka nang a lo khak pan ni ei, hong theisiam na uh. Ngen, ngen. Khawngaihin, ta Changkhan, Chaltlang branch. Khawngaihin, lo ka le thei sam chuan, lo ngawt ang. Mimal pan mete, hong ta ni hang ina, hong theisiam na uh ngen nge, MM le Sunday School pen, nana, information nana za kha lo kai ciang a, le, a ta lam, a tang khon lo hriat theih la ka ron dil duh a, kohhran lampang kha han tih zawh lo lo, information, takin a, a neng nawi om lo na ka ron dil ni e. Mimal pan a pen nuam mi ma le khat, khit khat in, Sunday school zong om ci e, aw le. Sunday school zong. Lungtang lua. Aw, a om a le a kilungdam semsem. Ka information ngah loh bang te lungdampih zaw hi e. Amau hi hamphatna zaw hi mete. Ina, mimal lam pan, pina tawh, khat khit khat in hong pai le uh maw. Mimal lam pan pen, hong nawn dan ni hang ina. Usher nih hong pai pak le maw? Nih. Usher nih hong pai pak le, ya, tung pu na pai pak le. Lungdam peuhmah ngei le. Maw, hehpihna tawh hong tutsak kik pak vo leh. Ina, i hun hong thawh mah ta leng, ei sung pan mete, hih kitenna vai-ah kam nih khat ka gen leng phamawh ci, amau ci ni a hanthawnna hi zong mete, thapiakna hi zong ka gen nuam hi mah leh, nih, hong pak hi ni ei. Yom hia leh, oi, Sir Joshua. Sir Joshua cu, nit na ai tam kan pe sit ang. Ole. A sa in, zen a hun ṭha le hun lawmawm in pe Topa Pathian min cu kan bawl seh. Hei, Jeremiah hi student te a ni a, chuvang chuan han din ve hi a phu mai bakah ka ba in ka hria a, a lawmawm hle in ka hria a, hei zainah nupui ṭha tak mai a nei hi hmasa in ka lawmpui hle a. Tin, tawite han sawi ve ka duh chu, hei student te heti zat ka thawh ve hnuah hian an graduate ve ta a. Jeremiah ang em em a min ngaina leh, hei an sir ang pawh ni lo, a ṭhian ang maia min ngaitu hi an awm lo in ka hria a. College Guwahati-ah te kal a, a lo haw piangin ka inah a rawn kal loh lai hi a nei ngai lo a. Chuvang chuan mi scooty te khalh a, a rawn hahchawl ṭhin a, mi hi ngaina em em a. Vawiin ni zain nangah te hian theih ni sela thil ropui tak han tihsak te pawh a phu viauin ka hria a. Mahse, a phak tawk a tlem a. Amaherawhchu han ṭawngkam nih khat lek han chah chhuah ve ka duh a. Hei Jeremiah hi ka lo study ve ṭhin a. Ani hi tlem a mi harhvang leh fiamthu duh em em mai ni a. Tin, a mak ve em em chu zirtirtute hi min ngaina tlat mai hi, student tam tak fel kan tih tak tak hi kan hriat tawh loh hi tam a ni. A chhan chu eng nge tih chuan, tuman min rawn contact chhunzawm lo va, min be chhunzawm lo va. College an rawn kal a, an zo a, an zo, keini chu kan hre chhunzawm tawh lo a. Jeremiah chu ni tlat lo va, mi hi ngaina em em a, chuvang chuan ngainat loh theih loh ni hian amah hi awm a. Tin, an nu hi banner ka en lo dawn a, ka chhiar tur awm chiah si lo, program sheet ka zawng a awm lo a, Jenny ti kha niang, an nu hming kha. Aw, Jenny bulah hian pasal i nei fuh turah ka ngai. A chhan chu hei kha leh chen lo enkawl ve tawh ka ni a, buaina nei ngai lo va, office-ah koh a ni ngai lo va. Tin, sei leh, sei kan hriat angin Jeremiah hi kan leinat ṭhin a, a nu nen chauh hian an khawsa ṭhin a. Mahse, pasal i nei fuh ang tih ka tiamna che chu, chutiang ang nu chauh pa awm tawh lo mahsela, a hringnun hi nu leh pa nei tam tak ai pawn a awm zawk a. Mithiamte ngaihah chuan nupui pasal ka inzawn dawn reng rengin i partner turten an nu leh an pa an treat danah an mizia lang e, an ti a. Jeremiah hian a nu hi lehkha thiam ni lo mahse a zahpui ngai lo a. A phak ang tawkin an nufa hian a inkawmin an hlim ṭhin a. Mi sawi pawh hi ka hre fo ṭhin a, tin status-ah te pawh ka hmu fo ṭhin a. Heti taka nute hmangaih a zahpui lo tu hian nangmah pawh hi a zahpui che ka ring lo, nangmah pawh hi a diriam che ka ring lo. Chuvang chuan khawvelah sum leh pai hi nupui pasal inhlawhtlinna ni lo. Chu ai chuan Bible-in inrem taka chaw ṭhing ban khat eina in a ṭha zawk a ti angin, chu inah chuan i lawi lut dawn a, i vannei ka ti. Pasal nupuite zahtu hian, nute zahtu hian nupui an zah lo thei lo. Chuvang chuan i vannei, Lalpan pasal ṭha deuh a pe che a ni. Lalpan malsawm che u sela, nupa hlim takin nih zel theih nan duhsakna ka hlan a che u. A soi duh pakhat ka nam khong le ang. A soi duh ka nam em aw. A gen nawn em kha kha le. Om lian lo maw, om lian gen ken kam nih khat om gen ning in a ko lawm ta, min tawh hi leh. Ka lawmpa Ho Mang uh, ka naupan lai kipan ka theih hi in a. Hitan ka tun theihna kei zong ka lawmte, ahi cih pen kong gen nuam hi, Mizo pau zong kong gen hi, bek ka hi thei hi. Hih ni zek kei pawh ka thlen theihna hi ka thianpa Jeremiah Homang a vang hi ka ti lo thei lo a. Pathian hoihna zarah thian tha lo neih hi a hlu hi ka ti a. Covid lai khan a nih leh ka thianpa Samuel a lo ding leh zuai sek khawm ahi, lo ding leh zuai sek khawm ahi. Ka lawm lutuk e. A nih kan pathum hian in ka hria. Biakinn ah hian lockdown lai khan kan riak a nih chu phal lo, len chhuah phal lo lai khan kan kal lui nih chu. A chhan chu Pathian hi kan duh ni, kan hringnun hian kan mamawh ni ti kha keimahni ah kan chiang. Chuta chang chutiang ang thian ka neih vangin hun sual ka dai tur hi min veng nasa lutuk. Lawm hoih hi bang ka neih khak pen, amau nuntakna ah, amaute gel leh a diakin ka lawmpa uh tulaitak a om lo Joseph Muang, nidangte zong video na en khak a leh a kiphawk hi. Leh mun tuam gam tuam a u Khai Deuhte hi zong, a u Cin Tawngte hi zong, mi tuamtuam lawmte hi zong hong phawk peuhmah hi ung. Tuate lakah hong gen lo ka lawmpa uh Samuel ahi zong, hiah ka lawmpa Homang ahi zong, leh ka lawmpa uh Joseph Buang ahi zong, a diakin amau thum ka en teh a nuntakna uh haksatna a tuak dan ka en teh, ka nuntakna haksatna ken mu diam baih lua. Bang hiam cih leh amau haksatna takpi tawh amau hong khang kei na, tua kawmkal ah tuk thei dinmun a om nak pan zong Pasian na na zong tangtang uh. Tua pen amau tung pan amau lawm hoih ka neih khakna hangah hih tan a tung thei hi pan hi. Mailam zong ka tunna ding uh a kipanpan hi ung. Tua khit teh a dangah bang hiam cih leh, a lawm ngaih vai-ah ko kikum thei zel in ah, hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh, a ngaihzawng nei dan hi tha ka ti em em san chu, a bialnu nei hi phone ah, a bialnu hi tunah a nupui hi ta, a nupui hi Bible a ciah lo tir thin chu, ciah lo a ti thin a, ciah lo chuan ka off ang a ti maw. Chutiang vel chuan a lawm ngaih nu tawh Lai Siangtho sim khawm thei. Ei tangval lakah tua bang i om tam, kan tam lo ngawt ang, tua dan i thei maw. Ama tung pan ka sin khat hi na, ama nuntakna pan hoih ka sak mahmah khat hi. Tua bek tham lo in ah, a lawmnu zong hih banga a lawmpa uh nong itsak thei, tianpih ding banga nong, na ut bang ko lungdam zawzen, ko ka lungkham peuhmah khin a maw. A level a ci kei ama ngai tam. Ai cianga, zanin local zawng zawng te sungah lawmthu kan hrilh vek ceu a, tunah hian thlalak lampang photo session kan nei dawn a, a inlawt danin ka rawn sawi nga, khawngaih usher ten thutthleng hi i lam zawng hian min rawn dahsak theih chuan a lawm. Thutthleng ngai maw? Tuan church board committee member. Hei zawh kei le. Church board committee member khempeuh zawh kei le. Commission te hi mah hi maw. Commission department an pai te khempeuh. Le, Home Mission Department te. Home Mission Department Committee member khempeuh zong. Lawm, hih zong kha khat te lo ti kha sak. Pangpar kha. Camera face deuh kha ne. Home Mission Department. Home Mission Department khempeuh. Home Mission Department. Pai. pai kik pah Hoho Mission te. Tua khit teh MM omte pasalte hih gaih phot ni maw? Pasalte hih gaih phot ni, MM department om thei khempeuh. Tua khit teh WM te na kiging pah leh maw? Nute. Hong la thei siam bo ken na sam mak ta ngei, le na ki pah. WM zawh khit teh CA department khempeuh. CA department khempeuh. CA member te kiging bo maw? Hemi zawh CA member te chuan Sunday School chumi zawh Hovanga chia ata member cha tang atang ten a pathumna lo in ding se. CA te, CA te kiging bo le. Tua zawh khit teh ata member te, Cantang Branch maw. CA te hi man zawh khit teh van sim deuh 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 mi na tua a kitheisak hiang ei. Ale, Cantang Branch, ata member te. Sunday School kha kan la ti lo. Sunday School Department kha. Sorry. Sunday School Department ho kha. Sunday School ho kha. Hemi zawh ata aw. Ata member. I kisak dan pen a ciah baih ding khawng om baih ciangah tua dan a a kigen hi. Hong theisiam na uh ngen. A sak dan buai vut si e, na na ci kei un na, hong kisam gai ding hi. Ata, khong ei. Zain cu, kan ko sual mun khop mai a, mi sian ni na ron ni na ni. Hemi zawh, Aizawl Bible College atanga rong kal thei staff member le student te rong kal thei thei kha. El Shaddai lam atang pawh ni se lo kal suak turin ka inngen e. Oh, El Shaddai lam atang ang pawh. Aizawl lam lo ko. Lo le le lo lo hei a lo kal suak. A lo kal suak hei. Oh, refreshment lam zong. A inneih diltu pastor kha lo va cho leh phot se. Tua khit teh mopa lam, mopa lamte kiging ding in a kigen hi a. Hehpihna tawh camera mai a pai lo in a nunglam pan na paisak tangtang bo maw. Hopa lamte. Khawngaih in pastor te kha lo la om zuai se, pastor te sung te zong zong. Sia teng thum hehpihna tawh pai le maw. Monu le mopa te na na kiging lim hi hun la. Hehpihna tawh Sia Lal, Sia Tung ai zong. Tuma kha la haw lo tui ka in na refreshment ka lo sem a aw. Sia Lal ai zong, Sia Tung ai zong. Sia Joseph ai zong. Hehpihna tawh pai ding in hong ngen hang ei. Man zai na. Sia Tung ai zong. Refreshment kha hehpihna tawh na na hawm hawm ko tua teng hong paite a dingin maw. Refreshment pen tua na na hawm hawm un la, hehpihna tawh mopa lam teng pai bo le. Pasal lamte tawh mite, a numei lamte hong kiging dingin hong ngen nuam ing ei. Te zong kite. A tutna na na ding to leute a hoih zaw tam. Ding to leute. A nung lamte tutna ding to ve zaw leute. Refreshment pen na na pia zel vo. Hong pai khempeuh tuan hong na hong ko ung ei. Monu lamte, lo na sang kei ni hang ei. Hei zaw kei te, Zawlbuk lamte, Monu lamte zaw kei te, amau a kizaihpih nuamte, hei zaw kei te hong ne maw. Na lak tui bu ci, ci be nong zai zaw. Facebook pan post ding mana, YouTube pan. Garage ah khan, bike lock lo khan, va unlock. an lawksak lawk turin kan inngen e. Motor chuanna vel a dal avangin. Ai, no se kha, Zobuk member ho kha chu, lo thuk lo pe lo. One, two. Kizai khin. Kizai khin. Lokha, umungan. Le, le, le. Le, le, le. Ni. Le. Kha, umunga. Kha. Le, le, le. Cung, tilam. Khat. Nih. Li. Mang a hoi. I camera en rawh. Hemi camera zong en rawh. Khat, nih, thum. Lok. Na khawl uh, la thu lo. Hemi zawh sa ma khawl uh. Lo ka lo le Sarkim. Hei, thil ei ri lo na. Sarkim a kha. Thil lo ei lo na. Kai la ka ngai. Khat, nih.